Abahlali kule ndawo yaseStormness Bay abahleli apha iminyaka bathi badikwe yokosa babuyele kuqhankqalazo kwakhona ngale ntseni bafuna umhlaba nokwakhelwa izindlu. We are here to show the government that we are very serious and we want houses. We are living here for a long generation, and according to government, this land over here and over there belongs to the factory, and we want answers. Whose land is this really? Is it the government's land or Lucky Stars? We want answers and we want to build our houses. Ukuvalwa kwendlela apha kushiye uninzi lungakwazi ukufumana uncedo olukhawulezileyo. Amafama avula umhlaba wabo ukunceda abantu abadinga ukuhambela iinkonzo ezikhawulezileyo. Situation here is very volatile. One end is closed, the other one they dug a trench over the road that we made through the veld. So we are stuck on our little island here, all on our own, not in, not out. There are people in desperate need to get out that has to go to the hospital for a serious operation. Kubongozwa umasipala waseSaldanha Bay ukuba angenelele kufunyanwe isisombululo.